di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Orasma di hamu tamu ini hurianami di bagasan hahi pasok kamu sahat tu badungon tu hatama mamasu-masu hamuna. Orasma di hamu. Nyasa dari okian ikon namang paditalis ton butar-butar nomar jamita. Jadi nari minggu ngi bari titing ni huria iman hiat nomar jamita sadarion. Lani molo hugati hoppe songo fungsional au di badungon masahat to jamita ni amangi daw tu hamuna. Pasato mata benami. Orasma di hita saluhuna. Matius biddu 14 mamukka siana 10 sahat ayat 20 sada ima parita nauli di minggu pasiahon dung trinatas songonom madido alai ubegi borhat majesus siani maporus tuluat nalungun pujung sasadasa jadi ubegi natorop mardalan turmanasida sian akahutai madapotun di bana dung ro Jesus siani di idama halak masaitorok jadi asima rohana mida nasida di pamaluma aga namar sahid na dinasida alai mareak bot ari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongona do dison jala nabot nema ari pamuli mana toropi asalaho nasida tuakka huta manuhor si panganon ala diduk Jesus matu nasida dang pola laho nasida lehon hamuma nasida mangan dungi roma hata nasida holal di maroti dohot dua dekke sabindo upiop kami di son ala nin nama buan hamumai tuahu dungi di dokkom mana torapi hudul di duhut di tiok maroti na 5 dohot dekke na duai manaili mebana tu gijang laho mamasu-masu dibagi maroti i di parleho matuaka sisianna asa nasida mangalehon tunatoropi jadi mangap masaluhut jadi busur bima dungi di papunguma akka eba-eba na lubi i gok 12 apang alai anggotoro ni bawa na mangani arga 5.000 do sopa dohot akka paropuan dohot dana ima sahat ni turpuki amo kadong aku saha porsiau di bagasan Kristus Jesus dung mamukka madabu jolma tu bagasan dosa syadam do si hawa di jolma na parjului peristiwa klasik sahat tu sadarion ima peristiwa mangan ai dok Jesus du bahasa ikon kodokmu mangulului si panganommu mulai sini satu tikion persoalan na klasik do persoalan kuno do taringo tuna manganon irong jolma asalong namanga maning dia si mana nang pedang adong hajatan di mana asal mangan da rotu si aung do jolma soni hola na mangal mangan alana persoalan manganon mau don aung do jolma soni kan asalong mangan ngisi mana nang pedang adong ulon na ngamangan di sino ni persoalan na klasik doi. Itu perjulu persoalan. Apa yang akan kami makan? Itu selalu persoalan. Kita makan apa? Indah muse. Besok apa yang kita makan? Nanti sore apa yang kita makan? Di persoalan mangat do gudangan ngulwon. Nang pedot Tuhan Yesus holan si pelibegu do kolsoan di si panganonna. Alai persoalan klasiki terus do berlanjuti. Terpukau ngasomal tabigi 5 roti 2 dekke makan 5.000 halak. Ngasomal tabigiwon. Bahkan olo sampai puluhan ratusan kali. Ala ni duhu coba mamen terpukon sian na asing majo. Sian na makanom majo tabere. Sian ni majo tabere. Ala ngasomal hiya terpukon. Bahkan sekolah minggu ngaribain edde taringot 5 roti dan 2 ikan. Tuhan Yesus memberkati. Ala ni tahu ji majo por hatita sian ayat sadeng. Ipi persoalan mangat doi. Sahalat Raja Nasangap, Raja Herodes, pola ditegor panurirang manang apostel Yohanes. Sahalat Raja Nasangap doi.
Alai tulum do dirok si Yohanes tu ibana. Songon na tipul do uluni si Herodes mabigi hatai. Dang maila ho dibuto ang giborum gabi inatam. Raja nasangat di si Herodes. Yohanes mengatakan, kamu tidak malu mengambil istri adikmu menjadi istrimu, istri Filipus. Ima si Herodias. Mamuka si ada dari nunga say marbadai si Herodes di dirina. Asa ikon pusaun di mana do si Yohanes si. Aliling yung ko imane. Ay mabir do si Herodes ay di bote bana do ise si Yohanes. Alani do dipikiri mana macara, bagaimana caranya supaya dia mampu mewujud nyatakan keinginannya. Di ulang tahun ni ibana manortor ma si Herodias, boru ni si Herodias. Di ulang tahun ni si Herodes, manortor ma boru ni si Herodias. Soloma rohani si Herodes, marnida tortornai. Dungi di dokom ma, mana ngaha dipangido ho ikon na lehonokku do. Roma si Herodias dihasuk ma borune. Pangido ma, ulu ni si Yohanes padidi. Ini pangido. Pangido ma ulu ni si Yohanes padidi. Mulo tajaha di ayat walu. Lehom matuau dison di atas pinggan ulu ni si Yohanes padidi. Dan itu benar. Di ulang tahun ni si Herodes itu. Yohanes Pembaptis dibunuh. Kepalanya dipenggal sehingga horor dona masai. Dibaima di bagasat talam. Ditortor hommai. Dipangan dasida mei. Dipertontonkan ma si majujung di si Yohanes si. Ima keinginan nasidi. Persoalan maka dotongi hamak kadongan. Itu na terjadi. Muludang mangan. Kung ada keluarga, lai mana mga luli ngolu-ngoluna, alay macahacik ngolu di huta, Roma mga rato tuko tao. Dilulahom man nasa silon na. Sudah diula asal mabui mangan. Alay mga karongan, manari dui. Asal jupang na mangan, idok ko sonon. Aung do si panganota, apakah ada makanan kita? Alani porsut ngolu. Apakah ada makanan kita? Indah. Dung karejo terus, mangula terus, dipasu-pasu Tuhan. Asal jupang lau mangan, dung denggang ngolui, asing na bedo. Kita makan di mana? Ima. Tapi rubah. Persoalan makan dui. Karejo terus, lam gudang ngoluna, lam gudang artana. Hidup ini pilihan. Kita makan di mana? Sekarang dangibe. Kita makan apa? Nah, king apa yang kita makan? Kita makan di mana? Kita mau makan apa? Aing gudang. Ayo persoalan manganon macam moldo hamak kadonga. Mabegitu Yesus masuk tutur pukon lau mebana menyendiri. Tangi hata. Macam jono do Yesus tiu si Yohanes. Tengok dope tiki gabi-gabian si Elizabeth. Gabi-gabian nang si Maria. Rodo si Maria manopok si Elizabeth. Diduk di Bibeli Lukas 2. Dugi magujal ma poso-poso na dibortian di si Elizabeth. Ima si Yohanes majalo haroron di Jesus. Dan tersirang na duon. Alam itu tikimate si Yohanes. Sebenarnya segi manusia Yesus berduka. Macam habor rohana, alani dolai mana menyendiri. Yesus menyendiri, Yesus memulik, Yesus memerlukan waktu luang untuk mengambil tenaga. Yesus membuat waktu luang untuk senantiasa mempunyai hubungan komunikasi dengan Allah Bapa. Dia boleh memulik diri Yesus nama mereng dui. Mangido pangurupion, asa adung gogone baru laho mangula parsuruan di bata am. Jadi kau tidur hama karungan nama mulik diri on. Jadi kau doh hita mulik diri ala ni gudang di kesibukan tak.
Kita bekodo mempunyai waktu khusus rabdoh Tuhani. Mulai istilah huria martangiang di bagasan hahohomon. Asa adong gogone baru laho manguduti akangulu siganopari. Rikodo adong sada waktu di hita. Songo Jesuson mamuli ibana. Laho pai baru ho gogona laho manguduti golu siganopari. Ngati kina hita songoni terlumubi na mangulu di kotaon. Ala ni gudang ni aka persoalan tadupi. Nungati kina hita sadatiki menyingkir. Mengambil waktu sebentar untuk senantiasa berkomunikasi dengan Tuhan. Tujuan naha asa disegarkan kembali. Asa dipargugui muse mangulahon akasulota. Rikot siya dui. Songo Jesus na mamuli diri, naing do songo ninang hita di tonga-tonga di nguluan. Mamuli diri jo. Molodang, unang muruk kita, bodoh sadateki, terkadang Tuhan menginginkan waktu luang bagi kita dengan paksaan. Unang muruk kita di sini. Terkadang Tuhan menginginkan waktu luang bagi kita dengan paksaan. Molodang hita mamuli diri. Contohnya dia, tiki marsahit to. Dipaksa Tuhan ini. Asong tiki marsahiti ho madok, ali Tuhan di dia doho. Asong tiki di hita. Terkadang Tuhan itu memaksakan kita waktu luang itu. Iji doho Tuhan indah hita mak. Adang tengok Tuhan ini. Ayo bolo marsahiti be kodoho do asong do tiki mangaruji-ruji dia ka asini rohani de bata. Itu kodaking rikotiet do nama mudi dirion. Tiki mamuli diri do Jesus adong hagogoon na baru. Tiki mamuli diri do Jesus ibana majalo semangat na baru. Alanido tiki pajupang ibana do situan na toropi hamuak kadongan diaya 10 opat atau ibana maka tergeraklah hatinya. Gabe marasini roha ma Jesus dung adong na baru gogoi. Dang lalak be Jesus di bagasan habok ni roha siap pardagingon alay adong be bana semangat na baru mardida na toropi. Maka Yesus melayani mereka dengan baik. Turidok konibana ma dia ya saplopati dungi i marasini roha mebana marnida situan natoropi. Asini rohani Tuhan Yesus parjolo sahali ketika Yesus tergerak hatinya oleh belas kasihan maka dia pertama sekali menyembuhkan yang sakit. Di pamalumi mana akan namar sahid. Idu bolo tabereng takas diayat saplopati. Akan namar sahid do di pamalum ibana na parjulu. Alani na yang dijauhi tahamu kadongan biharu hita gabi parasi roha. Songon edok na Matius 6 ayat 37. Gabi parasi roha mahamu songon amamuna parasi rohai. Panggilan kita yang kedua hari ini kita harus mampu menjadi parasi roha. Tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Dijauhi tasonari gabe parasi roha. Aung do jolma parasi roha, aledang paras di roha. Ima. Dong masa ada kecelakaan dalam laut Woonan. Dong mana namar baju si tabrakan. Namar budaya si baju jung namar baju. Go jolma mamereng, sudi madok asi roha. Itu buat di mana tu rumah sakit? Ada yang tukat torau, dango le mana? Holai buat di mana tu rumah sakit? Ang narbi ulau kerja kuina. Alai sudi nama dok asiroha. Alai sahala pe nama dok asirohai dangadong nama rasini roha. Ima para siroha naso marasini roha. Ima. Dung perong sahala inata. Utad dadon dong sahutakku dodena ibana mamangurupi iwama tu rumah sakit. So nari daw ikon nyata do tindakani gabe parasi roha. Ketika Yesus tergerak hatinya oleh belas kasihan, maka kita jemaat juga sekarang disuruh gabe parasi roha. Alwer kamu, skala prioritas pertama Yesus adalah menyembuhkan yang sakit marasini roha. Jadi itu huria diakonia. Iko satu skala prioritasi. Unang ibai bain. Yesus tak ibai mana? Orang nomor sahih bering mana? Ini perjuli dulu. Gereja juga harus gitu. Menghasilkan diakonia dengan tepat sasaran. Jangan salah sasaran. Itu ya hudo ijamitakku, ingot tamu.
peleani mudah di Yesus deh. Unang magay tu peleani niku. Mudah di Yesus deh. Alani do kotakas gabi para siroha. Na paduahon ima temani jami taon diari sadarion moledok taringo si panganon doho sinumon. Na torok nami hutu Yesusi dia kasisiani ngamascai male. Suruh ma Tuhan halaki mula. Asa sanga da sida manuhor si panganon. Ro Yesus lehon na sida mangan. Berikan mereka makan. Sungguh luar biasa, 5.000 halak. Kan biro waktu bisa dia gudang 5.000 halak kon. 5.000 halak kawak karongan. Dan pola padoh dope ina do dana. Yesus madok lehon nasi damangan. Menarik bolo tajahon di si Yohanes. Rosi Filipus sedia duluan. Gari 200 dinar pe dan cukup tuh so biaya mangan. Yesus madok berikan mereka makan. Murid-murid hanya 12 yang akan diberikan makan 5.000. Tidak ada panitia. Mereka kamu jo wartate. Pesta gotilon, ima gudang di panitia. Ya ki 100% dua mangalia 500 salap di panitia ngarepok gari jo. Itu kan? Tapi gudang di panitia mereka kamu jo wartate. Sudah parhala duit namu se. Sudah IRT. Gudang kiep panitia. Halakot dong panitia. Mangalia 5.000 halak. Bagaimana mungkin? Alai jujur do nasida. Ahana adong didi pabuatu Yesus. Adong mana ngahadi hami. Hola 5 roti do 2 dekke do. Mereka hanya melihat apa yang nyata. Iman mereka bukan belum melihat siapa di depan mereka. Mereka hanya mengatakan hanya 5 roti dan 2 ikan. Nek dohon naha di hami na 12 halap pe hurang doon. Lambe hama tu sucian natoropi. Jujur do nasida madot tu Yesus hola 5 roti do 2 dekke do adong. Dah adong asing ni. Citong do hola ni. Tapi bagaimana kita melihat 5 roti dan 2 ikan dari kacamata iman. Sian hapor siau. Tohodo di Jabutta tinggal satakarnai nama boras. Tohodo. Alai go taon do Tuhan Yesus. Napagad dahoni. Tohodo di ina na di Sarpati. Hola 10 roti do miak sahoti. Dunia lang nasi de matema. Tohodo ado si Elia. Pature dia ujubolo dungi di ho. Dang nalau habisi. Tohodo. Tohode di dope minu aing hola sadaga berpatimura minu parang. Tohode. Ala ingot ubalga do dope di debatasi dopemu. Tohode. Sonari bagaimana kita memereng sian iman nama son. Buat tu son jala ido di pasu-pasu Yesus. Ina adong ido di pasu-pasu Yesus. 5 roti 2 dekke mangam manasida 5.000 halak. So padohot ina dohot dana. Sungguh luar biasa. Mujizat terjadi. Halongangat doi. Mujizat terjadi dengan 5 roti, 2 ikan, makan 5.000 orang. Mujizat sampai saat ini pasti terjadi. Sadari opiko terjadi lo mujizat. Dengan kehadiran paduan suara pargodungan sian kebahi orang baru. Dana tu HKBP, dana tu AMAP ikut tercukupi do sudah. Amin. Idot tong. Pasti terjadi lo mujizat sadari on. Ikorong do mujizat sadari on. Husuk panitia sedianai hurang dadamu. Memang dana sidia marsio 4 juta. Ngeurupi huria. Hurang nama sonari hira-hira 30 juta naname. Gari 5 roti 2 dekke makan 5.000 halak. Ono 10 halak kala koda. Ono 10 halak kala kon. Sadia mi. Ate dang yamang. Ono 10 halak kamu kan. Husuk lakin ketua mang semora kirpiga hamu amang niku. 50 halak damang. Mau betau 10 halak dak pola wai. Pokoknya jadi doi. Ikut capek do dana munai. Unang may biar hamu. Aleko burju hamu latihan. Ido ate. Unang pilih lah hoda. Ini neng nona terjadi do mujizat sadari on. Posro hamu. Badang kon si Musa mabola aek te brau mujizat. Daun. Sadari opiko terjadi do mujizat dengan kehadiran kor pargodungan sian HKBP Kebayoran Baru. Amin. Mari kita tepuk tangan. Amin. Pos baru hamu. Ini neng nona. Hamak kadongan dungi menarik do si Mateuson. Ido imana dungi lobi ma 12 baku. Adong ipel setonon.
Buasa lubi. Adong madok. Aladang adong disihalak. Ima, au. Waduh noraku. Iben haha. Alana halak batak somal marpalas. Au namanya ada songonon. Ngahi ta halak batak. Kita mesti madok koni. Tohodoi. Au songo padita udak setuju bah. Alai mereka sudah. Au 54 tahun mau. 54 tahun. Nah julu omakku melutu pesta. Martak do parparah pak doa. Martak dok. Lama tu pesta ibu emak. Boras tu pesta. Itu kan. Mulai siani. Ibuan omak ma idahan nih do jagali. Ahan yang dohodon na. Dan 3 omakku mangan di pesta. Mengalang jagal. Hape hame nak kon jauh mengalang gulamo. Idoi. Ido dah. Alani di sarihon natoras do. Omak do. Tu anak konna. Bida do pada dehon ni natoras ina tu ama. Molo ina nak kingdang ulo mangan mengalang jaga limane pestei asal madong tu anak konna. Amen. Ima molo ina. Molo ama daong. Mangat do ama di lapo sasang muse do tangko-tangko ipokuhid dahanon mengalang jagal anak konna mengalang gulang. Ima beda na. Jidang setuju au boleh dok ala dadang kadong halap bata daw. Dak setuju au. Mololobi peneng do honor si Matius ase boto hamu kasisian. Nakikola 5 roti 2 deke sanga mabiar hamu. Di bagasan Yesus hapor siaon. Sabakul hamu sahalak na 12. Ido yang do hononna. Sabakul be hamu pa 12. Paboa sungguh luar biasa hagugoon ni hapor siaoni. Mamereng nama say sian hapor siaon. Hamak karong aku sa hapor siaon di bagasan Kristus Yesus. Tentu sahali naking bulu humulai jamiton persoalan makanan dang lalak di si hita. Yaki duau dang olo hita gabe songon si Herodes doh si Herodias. Aleko tati rumah songon dia Yesus na mamuli diri. Hita pekon adong mati kidi hita mamuli diri. Merenungkan dan merenungkan hidup ini. Na padua hong ikor gabe parasi roha hita sadok ngulwon. Gabe parasi roha mahita. Na patuluhon mari kita berbagi. Aku yakin dan percaya dan sangat percaya betul. Ketika murid-murid tidak memberikan 5 roti dan 2 ikan, maka mujizat tidak akan pernah terjadi. Mole sugutto sisianido 5 roti dan 2 dekion. Dan di patariron nasida tu Yesus, dan ada mujizat. Tapi ketika mereka menunjukkan ini yang ada, maka dari situ Yesus membuat mujizat. Artinya apa? Mari kita teladani para murid. Saat ini juga mereka berbagi. Maka saat ini juga mari kita berbagi di dalam kasih. Ido neng doho ni jamiton do balga. Moli do di bata, si lehon di bata do, si panganon doho sinumon. Tak kolangi, sudah ngoluton si lehon di bata do. Bada kolang si panganon sinumon. Sudah nadong di hiton si lehon di bata do. Alai bagaimana kita mengatakan, mari kita berbagi seperti murid-murid Yesus. Amin. Martangiang mahita. O di bata Jehovah ama nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Hupuji jalan roha mauliate mahami tuho o di bata Jehovah. Ala nunga takas hutangi hokami hatam bohal ni partu dion nami. Asiroham Tuhan macari kodo si pangano tutu hami. Ale denggabi mangarajai roha doho pikiran nami. Ale naing maadong tiki di hami mamulik diri. Laho mangarimang-rimangi pardalanan ni ngulu nami. Songon na humosa hami mangalak gugu ne baru siya ko asa huduti hami lakkanami. Alene pasu-pasu mahami o di bata Jehovah, songon Tuhan Yesus na mamuliki, naing masongoni hami mamulik diri siyan akka kegiatan sipata. O di bata Jehovah asima roham, ngapola di babor hatto hami marhiti hatam sadarion, songon Tuhan Yesus para siroha, naing masongoni hami gabi para siroha di dia pe hami maringanan di dia pe hami mula ulaon atong pargugui mahami gabi para siroha tiruon nami masongon na dibani kasisiani papatarhon na adong dinasida jala marbagi naing masongoni hami di sadok nguluon dang adong hami ngulu na makulit alai papatarhon saluhutna asa pasu-pasomu pasu-pasu manang saluhutna ruas ni huriam
talumubi di bagasan hahipason dohot las niroha di pataruho tamu ini huriam HKBP Bandung reformat daun ima sektor godung sian HKBP Kebayoran Baru di bagasan hahipason nasida Tuhan di pataruho sahat tutongan di huriamon alani ko di bagasan hahipason do taruhonom hunda sida mulak tu Kebayoran Baru asa marunopolok marlas niroha nasida di sadok panggulmiton di ngolwon asiroham ode bata Jehoba sahat tuhoma huriam pasu-pasu nang talumubi kadongan nami ama nanayang madohoti festival kor pasikok ma narikot tusi marhiti akka asinuroham di bagasan Kristus Yesus jaloma tangiang namion amen. Papa sahak ma peliatan na duminggan tuhara jaun di dibata